Peb noj ntses lawm xwb vaj xav nas na. Noj ntses hauv xub vaj tsev na, xub vaj lub xav nas na. Ub, nej txawm sim tsuav ntses tag lawm. Hab? Koj noj dib los? Leej twg muab koj noj? Tais me los? Noj ntses na, ho lab ces noj na. Ncej pais los saud, kuv tus ntxhais ncej mus zaum los saud nws me me. Noj nqaij ntses hauv xub vaj lub xav nas na. Dub dub kiag thiab wb ho xav ua leej twg ua tsis laib, Hmoob tsis kam txiav. Loj, los tab tom wb ho tig lug zog. Mov los, me tub, muab diav muab mov los. Me ntxhais los nraum no. Los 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 los. Txhob khib lwb. Pab zaum ntawd, zaum ntawm tus aib ib sab. Noj es. Noj los.